Bueno, esta ya le habíamos quitado la canasta para mirar el problema que tenía, pero es la transmisión. Vamos a mirar y verá que obviamente en algunas ocasiones traquea, pero la transmisión no arranca. Obviamente esto se hace para ver mejor el funcionamiento, se escucha en el motor, pero como tal la transmisión no está trabajando, o sea, no está centrifugando. Debería al menos moverse la canasta. En este caso no se mueve ni la canasta ni el eje. Entonces vamos a revisar por debajo y miramos qué está pasando. Bueno, acá ya acostamos la lavadora. Estamos revisando la transmisión y pues obviamente ya se ve el tema del desgaste que tiene, y esto es lo otro. La transmisión está dañada, ya que una pola de una transmisión no tiene que bailar así. Si nos damos de cuenta, está totalmente oxidada. Ya estaba pasando agua. Por eso era que no se movía la transmisión, ya que esto no está encarrando, no está encajando ahí, ni moviendo nada, por lo mismo. Miren. Vamos a bajar esta transmisión y a reemplazarla. Bueno, acá ya bajamos la transmisión. Salimos un momentico a comprarla y esta era la transmisión que ya tenía. El estado que está. Entonces vamos a cambiarle de una vez la tuerca, que vea el estado que está. Vamos a cambiarla por esta totalmente nueva. Vamos a cambiarle de una vez lo que es el buje del plato, que ya está un poco desgastado, que es el que está acá en este lado. Este es el buje. Tornillo, tuerca, correa, se le va a cambiar también. Correa totalmente nueva. Y adicional de eso, si nos damos de cuenta, el plato, por el desgaste, le hizo estas marcas a la base canasta. Entonces vamos a cambiar una base canasta totalmente nueva también. Vamos a armar y a probarla. Previamente le vamos a hacer un mantenimiento para que quede en óptimas condiciones el equipo. Bueno, acá ya cambiamos la transmisión, ya la instalamos, ya acá ensamblamos nuevamente toda la lavadora. Ya la pusimos a lavar. Estamos esperando cómo trabaja. Ahí ya está llenando. Esperemos que arranque. Bueno, acá ya está lavando. Voy a ponerle un imán en la tapa para que puedan ver cómo lava. Ahí podemos ver que ya previamente está instalada, no se escucha ningún ruido. Obviamente ponemos un imán para que ella piense que tiene la tapa cerrada, ya que la tapa esta funciona con un tipo de imán. Como podemos ver, ahí está trabajando bien. Vamos a esperar un momentico y la ponemos a centrifugar. A ver cómo queda el centrifugado. Bueno, vamos a ponerla a centrifugar. Pausamos, apagamos
Prendemos. Centrifugado y play. Obviamente vamos a esperar un momentico que drene el agua, que vacíe todo el agua y que arranque su centrifugado. Ya casi expulsa todo el agua. Poner el imán. Podemos ver ya el centrifugado. Muchas gracias.